Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 23 Avril. Nou demar avek bann gran tit sa bilten. Nazer Felicity Passon i pour premye fwa pe al naz 15 kilomet an plenn mer ale-retour ant La Digue ek Praslin demen. Lapolis i rekonnet son bann zofisye ki'n fer plizyer lannen de servis, serten ladan plis ki en karantenn lannen. Turkish Airlines in fer son premye vol isi bomaten avek 171 pasaze abor apre en labsans en an. E prezan nou al lo bann detay sa bilten. Bokou latansyon i La Digue an se moman an preparasyon pour sa Mind Over Matter Challenge, kot meyer nazer dan dernyen Zwe de Zil, Felicity Passon, pour premye fwa pe al naz 15 kilomet an plenn mer ale-retour ant La Digue ek Praslin. Felicity pe fer sa pour en koz saritab an kolaborasyon avek Minister responsab zafer lafanmir. Larzan ki pe ranmase pou al pour proze swen lasante mantal. Nou lekip sports i lo La Digue e nou pou al an direk laba kot zisteman nou zournalis Vitana Gabriel in pare pour donn nou plis detay lo bann dernyen laranzman pour demen. Ebyen wi, Gail, apre dernyen update ki nou ti donnen apremidi, nanryen pa'n sanze isi lo La Digue. Letan mon pe dir nanryen pa'n sanze, kondisyon letan i ankor parey, byen botan parey nou pe dir, me sel keksoz ki'n sanze, se ki bann organizater in deside pour fer sa lakours konmans pli boner. Olye 6h30, lakours pou aprezan konmans 6h, e sa desizyon ti ganny pran tar apremidi. Apre ki zot in fer en dernyen tes, si mon kapab met li koumsa, kot la zot in al dan delo sale, zot in plas bann bwe, evalye en pti pe, fer konmsi i ti demen menm, konmsi zot in fer en practice zeneral konmsi demen menm. E la zot in vwar pour dir i pli bon si zot konmans lakours 6h, e rezon ki zot in donnen, se akoz pour en pti pe rezon mare, e ensi byen ki soley, zot pe mazinen pour zot minimiz en pti pe lenpak soley lo Felicity. Me apard sa, parey mon pe dir, tou keksoz isi i ankor parey, i fer vreman botan, e la nou pe swete ki sa letan i persiste, i reste pour demen, pour ki keksoz i kapab deroul byen. E apremidi, parey mon'n dir, bann organizater in ale, zot in fer en dernyen tes pour vwar mannyer keksoz, ki tou keksoz i an plas. E la zot in fer en briefing avek tou bann ki enplike, sa i konpri lifeguard, SMSA, bann kanouis ki pou pe akonpanny Felicity dan sa parkour, zis pour zot fer sir ki tou dimoun i konnen kwa vreman ki zot annan pour zot fer demen letan levennman i pran plas li menm. E zisteman, nou apremidi, nou ti ankor enn fwa koz avek kordinater prensipal sa levennman, Neil Puresh, pour nou ganny en lide vreman kwa vreman ki nou pe ekspekte demen. Plizyer fakter konsernan mare, kouran, bann prediksyon, me osi soley. Parey ou'n war, i pe tape. So, nou bezwen fer sir ki Felicity osi i konfortab. Nou bezwen mazinen ki pou pran apepre 4 a 5 erdtan. So, pli boner nou kapab konmanse, pli bon pour tou dimoun. So, nou'n pran en desizyon pour konmans 6h bomaten plito. Nou'n pare e taler nou pe fer en pti briefing avek lekip. E demen bomaten avek bann lotorite, actually 5h bomaten nou tou pe zwenn pour nou diskite, fer bann dernyen pti latous e fer sir tou keksoz i an ord pour Felicity konmans 6h. Zisteman, taler mon'n ganny sans vwar avek Felicity, en pti pe mannyer ou vwar son leta lespri, son moral li menm. Well, li depi plis ki en semenn, li'n pare menm li. Determinen, parey ou'n dir, i for, i anvi fer sa challenge, e taler nou ti lo delo pour nou al gete, pour nou fer en test run, fer sir i konnen kot i pe pase, kot nou pou vire, Baie Sainte Anne. Nou pe fer li sitan pros otan posib pour nou kapab fer en vire, akoz nou bezwen mazin trafik bato osi, nou pa pou kapab tous ater malerezman. Me selman li vreman hyped up pour sa levennman. So, la li in al repoze, i pe annan son masaz, tou keksoz pour fer sir son preparasyon i byen pour demen bomaten. Avek lagras Bondye, mon krwar tou dan son lanmen. E byensir, nou ti a kontan e Felicity i kapab fer li. Mon krwar li determinen e nou tou nou deryer li, nou la pour siport li. Ebyen vwala, sa ti Neil Pouresh, kordinater prensipal sa levennman Mind Over Matter. E byensir, parey nou'n dir, nou lekip SBC ki isi La Digue, nou pou anmenn zot bann transmisyon an direk sa levennman demen apartir 6 er bomaten. Kot la, byensir, pour zot kit zot azour en pti pe avek ki mannyer keksoz pe deroule. E apard sa levennman saritab Mind Over Matter ki Felicity pe fer, demen pou annan en lot levennman saritab isi lo La Digue, e sa enn li pou deroul lo later, sa i en demi maraton 21 kilomet, letour La Digue, e li i pou pe ganny fer par Msye Joel Melanie. E zisteman, ozordi avek nou dan progranm, dan plato, dan nouvel plito, nou annan Msye Melanie avek nou. Msye Melanie, bonswar e byenveni. Bonswar, Vitana. E zisteman, Msye Melanie, demen ou pe al fer letour La Digue, 21 kilomet, en pti pe mannyer preparasyon pe ale pour sa enn? Bon, mon preparasyon in al ekstrememan byen e mon krwar mon'n pare pour sa lakours demen. E zisteman, nou konnen pour dir i fer premye fwa ki ou pe tay pour kat lorganizasyon saritab, en pti pe, ou pe fer sa lo trwa levennman, ozordi, demen La Digue, apre ou pou al Praslin, apre ou pou termin Mahé. En pti pe, eski ou krwar pour dir ou kapab keep up? Wi, mon krwar mon pou kapab fer li, akoz sa dernyen lakours ki mon pe fer, mon apel li Gran Final 2021. E mon tourn par La Digue, Praslin, apre pou al Mahé, pour mon remersi bann sponsor ki'n sponsor mwan spesyalman dan mon premye lakours ki mon ti fer. Mon ti ganny sipor dimoun La Digue, Praslin e Mahé. E tou dimoun, mazorite letan in tande mon pe tay Mahé, mon krwar why not, mon pe fini mon lakours 3 an, proze 3 an, be why not konmans La Digue, apre desann Praslin, apre al fini Mahé. E zisteman, fer resorti ki sa i ou dernyen lakours, i pou dernyen lannen dan sa 3 an, anba sa proze Run for a Good Cause. E mannyer ou pou dekrir sa 3 an la? Non, non, sa, mwan letan mon pe get sa 3 an, i en proze en pti pe, ler mon ti konmanse, mon ti krwar en proze ki mon pa pou kapab materyalize. E mon ti'n met en target, par egzanp, petet pou anmas mwan 500 000 roupi pou donn lasarite. Me sa de taye ki mon'n taye, mon'n kapab anmas mwan 436 000, savedir reste en pti morso pour mwan ariv sa goal. Be si dimoun i kapab kontribye zenerezman atraver sa kat lasosyasyon, mwan mon taye, zot kontribye, mwan mon taye, mon krwar nou kapab fer sa atenn mon lobzektif. Me sinon, si mon konnen sitiasyon ekonomik i pa tro, tro bon, me si mon pa kapab ariv sa 500 000, me sa ki mon pou gannyen, mon pou satisfe. E zis remind nou en pti pe lekel sa kat lasosyasyon? Ok, non, premyerman, i annan en lasosyasyon Praslin ki apel Unique Foundation. Nou annan lasosyasyon Disable, ok. Mon annan Stroke Foundation. E apre, mon annan lasosyasyon bann dimoun ki en pti pe pa war kler, apre zot annan, zot vizyon pa tro kler. E senp, sa mon pe fer pour sa kat lasosyasyon, e mon krwar mon'n pare pour fer sa, pour fer sa dernyen, sa trwa lakours pour zot. E what's next apre sa? Ok. Mon krwar sa proze pour 3 an, i pou fini, Run for a Good Cause. Me i kapab annan lot keksoz ki monte apre, me selman petet sa, mon a vwar si mon annan en kolaborasyon avek en dimoun. Me ou konnen, mon, tou sa trwa ki mon'n fer, mon'n al en one man, konmsi mon'n eseye mwan menm, parey sa de ki mon'n fer, mon'n al tap laport pour rod sponsor, de trwa in reponn, de trwa pa'n reponn. Mon napa problenm avek sa. E mon remarke sa, dan bann sours ki mon ti pe tape, preski demi-syek pa pou kapab. Me petet si mon mont avek en proze, petet, I don't know, ki tous. Mon konnen nou annan pake dimoun ki annan, nou koz patriyot Sesel, me selman i annan enn ki mon pe mazinen, si mon fer, petet lannen prosenn, i pou tous en bon pe dimoun, mon krwar zot a kapab ralye mwan pour sa proze. Me selman la, mon pa pou kapab devwale, akoz mon konmans mazin serten keksoz, me selman i pa ankor vin ofisyel. Me selman si mon lasante ankor la, wi, mon a fer ankor enn. Bon, Msye Melanie, mon dir ou mersi e bonn sans pour demen. Mersi. An menm tan, mon ti a voudre remersi ou pour sa interview. An menm tan, mon ti a voudre swet Felicity tou le meyer. Mon konnen li pou lo delo sale, mon pou lo lanmer. Esperon nou a kapab, tou atansyon a lo La Digue demen. Mersi. Mersi ankor enn fwa. Ebyen, vwala, Msye Melanie in fini dir tou. Byensir, tou latansyon demen i pou lo La Digue, lo lanmer, ensi byen ki lo later. Donk, esperon ki ou dan lakour ki pou swiv sa atraver SBC, ki swa lo radyo, lo televizyon, oubyen nou bann platform nimerik online. Donk, nou espere ki ou kapab fer ou par, fer en pti kontribisyon si ou le, akoz an fin de kont, i pe al pour en bonn koz. Donk, zis nou ava esper demen pour nou vwar ki mannyer keksoz i ale. Mersi Vitana e lekip Sports ki La Digue, e nou swet Felicity e Msye Melanie bon kouraz e nou sir ki tou dimoun Sesel pe siport zot. Nou kontinyen avek lezot nouvel. En trantenn travayer dan servis lapolis ki'n fer 10 an oubyen plis dan sa servis in ganny rekonnet bomaten. Sa ti dan en pti seremoni dan prezans Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ek serten zofisye lapolis. Ti annan de travayer ki ti'n ganny rekonnet pour 40 an oubyen plis lannen servis. Pierre Woodcock ti enn parmi sa de travayer servis lapolis ki ti ganny rekonnet pour son 40 an tann servis. Anfet, i annan 44 an dan lapolis. Mon ti konmans en clerk dan licensing an 77. Licensing ti sorti Trezor, ti move dan lapolis. Fer bann parey patant loto, ou ti al pey kot lapolis, patant loto, driving license. Ozordi, Msye Woodcock i en zofisye ladministrasyon. I dir i pou pran son retret dan ankor en mwan e i napa okenn regre. I dir kwa ki'n permet li persevere dan son karyer. Devosyon, apre hard work. Sa i dan ou sa. Ou pa kapab ekspekte dimoun. Ou konnen ou pe vin travay, donn tou sa ki ou kapab donnen. Mwan, mon work ethic se louvraz ozordi, fini li ozordi. Akoz tomorrow ou pa konnen ki kapab arive. Ou kapab demen ou leve, ou pa kapab al travay. Prezan ki arive, sa louvraz ki ou pa'n fini ozordi, i akimile, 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 apre ou tann dimoun i dir ganny stress. Stress se akoz ou pa fini louvraz. Kanmenm i annan de trwa erdtan apre ler travay, fini li ozordi. Defen Enspekter Noël Lafourchette, dezyenm travayer ki ti ganny rekonnet pour son 40 an tann servis, i ganny dekrir konman en dimoun avek sa bann menm etik travay. Sete enn son trwa fiy, Rita Laurentine, ki ti kolekte son sertifika. Letan mon ti join lafors lapolis an 1980, mon ti annan zis 18 mwan. OK. E in pas dan diferan brans lapolis. E son dernyen landrwa i ti dan Operational Department, Kordgard Santral. E son dernyen zour ti le 14 Fevriye 2020, ki ti selebre son 40 an. Apre sa, i ti tonm malad. E pandan en an, i pa'n kapab retournen. I ti bezwen arete on medical grounds. E mon manman ti pe toultan look forward pour son 40 an, pour son sertifika, ki toultan i ti demande zot, be mon sertifika. Apre COVID in antre. Me selman ozordi, mon vreman kontan ki letan zot in fer sa prezantasyon, zot in mazin li, e ki zot in kapab donn sa sertifika pour rekonnet tou son lannen servis ki'n pase dan lafors, pour tou sa devouman ki'n donnen, e menm pandan letan ki ti dan lafors, e dan letan ki nou'n pas plis letan avek nou granmer, ek nou granmanman, akoz li ti pe travay. So, mon vreman apresye ozordi e lo non mon de ser. Yeah. Mon kontan. Sete Minis pour Zafer Entern ki ti prezant sa de sertifika pour 40 an tann servis. I dir sa i en gran lakonplisman pour tou sa trantenn travayer. I ankouraz zot pour kontinyen fer progre. Ler i ti adres zot, i ti dir ki i remarke ki zot pe pran an konsiderasyon bann konsern ki ti koz avek zot lo la dernyen fwa ki i ti adres zot. Premye keksoz, i sa laganm pour ou travay, sa lantouzyas, sa optimism. Fodre ou annan sa, fodre ou anvi fer, then napa boundaries devan ou, ler ou annan sa mantalite. E mon pe war mantalite pe ganny devlope la. Nou ti annan en strategic plan ki ti la en bon pe letan, e zot in pran sa, zot in tir lapousyer lo la, zot pe travay avek ozordi. E menm, enn de bann keksoz ki nou pe asiste zot, parey Market Street, nou pe war en gran improvement dan Market Street la. I annan lezot keksoz nou pe al fer. So, nou annan en kantite louvraz, me selman sa laganm pour fer li, i pe egziste plis ozordi. Normalman, lapolis i organiz sa levennman tou le lannen, me akoz pandemik COVID-19, i pa'n posib pour li fer lannen ki'n pase. Apard ganny en sertifika, zot ti osi ganny en sonm larzan ki lapolis pa'n devwal lakantite. Gard in travay en kantite, si ou le. Zot pe kontinyelman donnen, sirtou dan sa, zot pe stress zot lekor pandan sa COVID-19 la, bann viris ki around. E i enportan ki nou rekonpans zot en pti pe, nou'n dir nou a fer sa la, zisteman, pour rebous en pti pe zot moral. Si mon zot pe anvi ki sa bann dimoun i reste, menm bann ki pa ankor ganny 10 an, e pour ganny bann nouvo dimoun pour zwenn zot. Ki lapolis pe fer pour gard dimoun. Bezwen fer sir ki ou get welfare ou bann gard byen. Enn, sa i enn, e nou pe al improve lo la zisteman. Ou bezwen fer sir ki scheme of service i speak pour sa ki zot pe fer. E ou bezwen fer sir i annan bann rekonpans ki vin avek louvraz ki zot fer. Aubrey Quatre i asistan sipentandan. Ozordi i ti ganny sertifika pour son 10 an tann servis. I dir apard legzanp son papa, Ernest Quatre, ki'n dan lapolis pour preski 50 an, sa bann tel linisyativ i vreman ankourazan. Lapolis nepli parey avan. Nou war en bon pe profesyonnel ki vin join lapolis dan bann seksyon spesyalize. E from there, zot pou ganny ta loportinite akoz parey mon'n dir, mon'n konmans from en degre. E mwan menm, mon'n war mwan, mon'n ganny sa loportinite, lapolis in pous mwan pour mon kapab fer mon masters. I annan en bon pe bann lezot profesyonnel ki'n al deor, sirtou ki ankor deor pe study pour vin join lapolis ler zot fini zot kour. Lapolis pou rekonpans bann travayer ki'n ganny zot tann servis pour sa lannen, swa lafen sa lannen oubyen boner lannen prosen. Laliny aeryen Turkish Airlines in rekonmans son vol komersyal isi, sa i apre ki in aret vin Sesel ek pasaze pour en an vi pandemi COVID-19. Pandan sa letan selman, i ti pe vin isi avek zis kargo. Pour son premye vol retour isi, Turkish Airlines ti ariv erport zis apre 10h15 bomaten. I ti ganny en lakey spesyal avek kannon delo lo son larive. Abor sa Airbus 330 ti annan 171 pasaze. Turkish Airlines ti aret son bann vol komersyal pour pasaze an Mars lannen pase akoz pandemi COVID-19. Me pandan sa peryod en an, i pa'n toutafe disparet net lo larout Sesel. I ti pe fer bann vol kot i ti anmenn zis kargo isi. Annefe, pandan sa letan, in anmenn plis ki 490 000 kilo kargo Sesel. La ki Turkish Airlines in rekonmans son bann vol pasaze ankor, i ekspekte fer larout Sesel de fwa par semenn. Sa i dan Mardi ek Vandredi, kot i pou ariv Sesel dan 11h bomaten e kit pei ver 10h diswar. Turkish Airlines in travay etrwatman avek tou bann stakeholders isi, STB, SCAA, pour monitor en pti pe ki mannyer, kan ki zot kapab rekonmans zot flight. E anfet, depi Desanm lannen pase, zot ti anvi rekonmans zot flight, me sa bann letan, bann marse ki for pour zot, i pa ti ankor lo lalis permitted. E alors, pour zot, i la ki zot in deside pour dir petet Avril i pli bon letan pour zot remet sa flight. E nou tre kontan ki Turkish Airlines in rekonmanse, akoz parey zot kapab war pour dir nou bann secondary markets, Lerop Les, par egzanp, i bann marse ki for pour nou pour le moman la, i bann marse ki pe prodwi pour nou. E sa i lafors Turkish Airlines. SCAA lo son kote i dir ki retour Turkish Airlines i en bon nouvel pour Sesel, e depi ki in konmans son bann vol isi an 2016, sa laliny aeryen in konsistan avek son servis. I dir ki i montre sa zefor pour retourn konfidans bann marse Sesel. Anliny avek sa, Madanm Francis i dir ki STB pe zisteman met lanfaz lo bann marse dan rezyon Les e Santral Lerop. Zot pou war, nou annan en bon mixture of en kantite pei Les ki pe vini la. E enn bann marse ki vreman for pour le moman la, i Larisi, par egzanp. E Lemira Arab Ini osi i ase for pour nou pour le moman, e Izrael. Anfet, sa trwa marse ki pli for pour nou la, i Emirat Arab Ini, Izrael ek Larisi. Pour Turkish Airlines, pli presizeman, sa i enn zot lafors. Zot annan en kantite koneksyon dan tou sa bann pei Les e Sant Lerop. E zot pou ed nou kapab ogmant nou larive tourizm dan sa bann semenn ki pe vini. Turkish Airlines i zwenn sa senk lezot laliny aeryen enternasyonal ki pe fer larout Sesel an se moman, sa i Emirates, Ethiopian Airways, Qatar Airways, Aeroflot, El Al ek Arkia Israeli Airlines. 36 nouvo ka COVID-19 in rekorde depi dernyen mizazour Minister Lasante le 22 Avril. E Minister Lasante i ankor pe demann tou dimoun pour kontinyen pratik bann mezir lasante pour anpes COVID propaze. E sel lakonpannyen ki prodwi bann bwat konserv isi, tel konman bann bwat konserv parey sa ki IOT i servi pour met ton ladan, in fer en donasyon 10 000 ero dan fon COVID-19 ki Prezidan Ramkalawan ti kree an Zanvye. Direkter sa lakonpannyen, Trivium Packaging Seychelles Limited, Stéphane Albert, ti fer sa prezantasyon avek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Naadir Hassan, bomaten. Minis Hassan ti remersi sa lakonpannyen e i ti fer remarke ki depans pour zer COVID-19 i ariv bokou e gouvernman i touzour byen akeyir bann donasyon parey. Msye Albert, lo son kote, in dir ki son staff, ki 80% Seselwa, i fyer ki zot lakonpannyen pe fer sa donasyon. Labank Santral in pibliy son rapor anyel pour lannen pase. Dan sa rapor, i annan aksyon ki in pran konman en labank ki fer polisi, son bann deklarasyon finansyel e zesyon son rezerv deviz etranzer. Sa rapor i montre ki gouvernman in ganny 21 milyon roupi pour lannen 2020 avek Labank Santral konman son par profi. Sa apre ki Labank Santral in fer en profi 42 milyon roupi lafen lannen pase. Pandan en prezantasyon avek lapres, responsab divizyon servis banker, Mike Tirant, i dir ki dapre lalwa, 50% sa profi i al pour gouvernman e sa lot 50 i al dan rezerv Labank Santral. Labank Santral, li pa neseserman reenvesti profi dan lekonomi. Profi i annan zis de trwa landrwa spesifik ki i ale, e an term nou balance sheet, nou pozisyon finansyer, nou met li swa dan equity, ouswa nou pran li, nou distribye li kot gouvernman ki nou shareholder prensipal. So, parey mon'n dir, a baz sa 3.3 milyon, en porsyon, en gran mazorite sa porsyon, sa 3.3 milyon, in antre dan revaluation reserve. Sa i akoz to lesanz in monte signifikan e ki fer ki lamazorite profi nou pa distribye e nou kit li dan nou rezerv ki nou apel nou revaluation reserve. E in monte sorti, in monte, in vin 3 bilyon pour lannen 2020, konparab avek 2019 ki ti pli ba. Bon, sa ki reste, se profi ki nou kalkile, ki nou kapab distribye. Pour lannen 2020, sa ti 42 milyon roupi. E dapre lalwa, nou pran 50% sa profi, nou met li dan nou equity, swa authorized capital, swa general reserves. E larestan 50% nou distribye li kot gouvernman. E pour lannen 2020, gouvernman i ganny 21 milyon roupi. E rezerv deviz ki o i toultan bon pour Sesel, me Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir fodre annan en balans ant lakantite rezerv e lakantite roupi ki annan an sirkilasyon pour ki napa lefe advers lo lekonomi. E i pa toultan ki Labank Santral pou vin aste deviz etranzer ki annan an plis an sirkilasyon. I en desizyon tre kalkile ki nou bezwen fer pour dir si nou le fer en keksoz dan en kote, nou osi annan mwayen pour fer sir pour dir de lot kote nou pe kit sa balans toultan, en fason disiplinen, ki pa ariv okenn konsekans negativ pour lekonomi. So, i en keksoz ki nou fer li pti a pti, akoz dan nou polisi akimilasyon rezerv, i dir ler i annan loportinite. So, kanmenm annan de la i kapab annan kantite larzan dan sistenm, i pa vedir Labank Santral pou ale pou al aste tou sa deviz, akoz tou le lannen nou bezwen prepar en bidze pour nou kapab fer sa kalite aktivite. So, i en akimilasyon pti a pti, ziska ler nou santi pour dir la pei in ariv en nivo ki akseptab. Wi, pour nou konteks lokal, an vi ki pei i depan lo lemonn eksteryer, definitivman ou bezwen pozisyon ki pli o. Akoz nou'n war dan lannen 2020, pour dir ti en defi. Akoz lo en pwennvi zeneral, nou dir globalman nou annan at least 5 mwan lafen 2020. Me selman nou, toultan ler mon ti koze avek piblik lannen 2020 ki nou ti pe dir, nou pe etal sa rezerv pour at least 18 mwan. Savedir nou ti pe regard bann lenportasyon kritik pei. Me selman si ou dir ou ti pou enport tou keksoz ki pei pe demande, nou ti annan nou zis 5 mwan. So nou, nou ti pe met lanfaz lo karbiran, e keksoz de baz pour fer sir pour dir tou dimoun pe resevwar en keksoz ladan. E Gouverner Abel i dir ki gouvernman in met progranm an plas lannen pase ki'n fer li depans plis, e sa lannen pou bezwen pret larzan ankor. Nivo det ki'n prevwar pour sa lannen i 104% GDP, vedir tou larzan ki pei pou ranmase avek bann prodwi e servis ki i ofer pandan sa lannen pou al pour pey det e i menm pa pou ase. Gouverner Abel i dir ki gouvernman pou bezwen travay lo son progranm bidze pour vwar ki mannyer i pou redwir det ki annan. E sa lannen osi, an vi ki lekonomi pa ankor retourn lo en nivo ki bidze i kapab zener en sirplis, i pou an defisit. Vedir bezwen ankor, sa lannen, gouvernman pou bezwen pret ankor en pe larzan. Nou'n war depi Zanvye, in met det lo marse domestik. La, an se moman, se ki gouvernman pe asize, pe regarde, pour dir, an vi ki mon det lafen 2020 in ariv 94% GDP, e parey Minis ti anonse avek son prononsyasyon bidze, avek det ki pou pran sa lannen, an vi sa defisit, lafen lannen 2021, i pou ariv 104%. So, la, gouvernman i bezwen asize, travay lo son progranm bidze, en pe pli lonterm, pa zis get lannen a lannen, en pe pli lonterm, ki mannyer sa det, nivo det pou ganny redwir. Eski nou pe war aktivite ekonomik i akselere? Par konbyen poursan? Eski gouvernman i annan abilite pour li ganny plis reveni? Eski i pou al sanz rezim taks? Akoz dan Sesel ozordi, si ou get bidze gouvernman, plis ki 30% reset i sorti atraver taks. So, eski gouvernman i annan kapasite pour al plis ki 30%? Kapab en pe difisil, akoz ou riske al takse tou keksoz pour ganny plis larzan. So, lanfaz i pou vin plis lo redwir depans. So, ou pou bezwen redwir depans plis ki petet ou ganny reveni, akoz ou bezwen zener sirplis pour kapab pey sa det. Sanmenm sa ki toultan, ler nou diskit realite bidzeter, ou bezwen mazin lafors ekonomik ou pou annan dan bann lannen fitir. Akoz se lekonomi performan ki pou donn ou resours pour pey ou det. E nou konnen pour dir dan sa bann lannen ki pe vini devan nou a kour term, pou pran nou en pe letan avan lekonomi i vreman lo son nivo maksimonm. Minister Lanplwa i dir ki tou bann prosedir pour fer arete travay sa group travayer ki netway avyon in ganny fer dan latransparans. Lo kote Skychef, responsab resours imen sa lorganizasyon i dir ki zot pe esper larepons lo zot laplikasyon kot Minister Lanplwa pour fer dimoun aret travay. Apre ki en group travayer ki netway avyon ti al rod rekour kot Linyon Travayer Seselwa yer akoz zot pe ganny fer aret travay, lakonpannyen Skychef, ki'n responsab pour fer netwayaz kabin bann avyon pour sa dernyen 50 an, i dir ki rezon ki zot in pran desizyon pour fer 13 travayer ki donn servis kabin aret travay, i apre ki lakonpannyen Air Seychelles in termin zot kontra. Ti come back avek nou la, de mwan pase, ti donn nou notis. E baze lo la, nou ti sey negosye avek Air Seychelles. Nou ti liaise lo management level ki CEO ti pe oversee tou sa bann negosyasyon. Kot i ti liaise avek Air Seychelles, CEO Air Seychelles a de repriz, in zwenn avek zot. E menm bann enteraksyon atraver korespondan email, e menm nou ti fer en let kot Minister Transpor, me unfortunately, i paret mwan zot pozisyon pa ti pe sanze. E i paret ki zot ti'n pran sa desizyon pour fer sa cabin cleaning services, zot staff menm pour pran sa servis. E la kot nou ti vwar kot lezot kote, zot ti pe pran zot bann dimoun dan zot lorganizasyon menm pour fer sa louvraz. E nou ti ganny dir ki de ki airport ti ouver, ler airport ti ouver le 25 Mars, se ki nou konman Skychef, nou pa pou fer okenn nouvo airline. OK, nou pe fer tou airline, nou ti pe clean tou airline, zis pour fer kler, pa zis Air Seychelles, nou ti pe clean tou airline. Me selman bann nouvo airline ti pe vini, de le 25 Mars, nou, nou pa ti pou gannyen posibilite pour netway zot. Me selman bann ki nou ti deza pe fer oparavan, nou ti pou kontinyen fer. Par en legzanp, Aeroflot ki ti fek vini, nou pa'n gannyen sa loportinite pour fer sa servis. So, a sa pwen ki la, ler nou'n vwar ki kantmenm nou'n sey negosye, parey mon dir lo top management level, i pa'n abouti dan nanryen, e nou'n vwar kot la nou bezwen ale e pour inisye sa prosedir redundancy, kot nou'n liaise ek Minister Lanplwa, e nou'n follow process, e mon bezwen dir ki a sa moman, nou pa kapab donn en status, en desizyon final lo la, akoz i ankor dan pipeline avek Minister Lanplwa, kot zot pe fer zot final desizyon si pou aprouve oubyen pa pou aprouve a sa pwen. Lo kote Departman Lanplwa, Direkter Zeneral pour Relasyon Travay, Steve Monnaie, i dir ki son departman i la pour fer sir ki tou bann prosedir i ganny swiv dapre lalwa lanplwa. Nou'n fek resevwar en demann bomaten pour kapab annan en dezyenm konsiltasyon dan sa laplikasyon. E nou, nou welcome lefe ki travayer i annan drwa reprezantasyon. So, lanplwayer osi in aksepte sa e nou pou schedule en dezyenm meeting konsiltasyon ki afen ki tou travayer konsernen, tou bann pwen kekfwa ki nou bezwen gete detay an detay, i ganny met devan. Pour nou kapab, at the end of the day, fer en bon determinasyon, en bon analysis, whether pour aprouve oubyen pour pa aprouve. An tou, Departman Lanplwa i dir ki zot in anrezistre 360 dimoun ki'n ganny fer aret travay depi Zanvye dan plizyer landrwa. E apard lakonpannyen Skychef ki'n bezwen fer aret travay serten travayer, ozordi nou'n aprann ki en group travayer letablisman touristik Chez Plume in al rod rekour kot Linyon Travayer. I annan sis travayer an tou. Marivonne Boniface, ki form parti sa group, i dir ki zot in aprann sa sitiasyon dan en let. Nou vin rod en pe nou rezon, akoz le 24 i ti dir nou, i ti call nou, i dir nou koumsa i annan en let nou lo redundant. Prezan, ler in dir nou lo redundant, i pa'n dir nou vin sers okenn let nanryen. Okenn meeting i pa'n ganny fer ek nou. I ti fer meeting avan zeneral ek tou staff. Ler li in call nou, dir nou annan redundant, zis in dir nou, mwan in dir mwan lo telefonn, lezot travayer ti pe travay, in dir zot an personn. Mon'n espere ziska le 31, le 31 pa'n tann nanryen, mon'n call mon manager, mon demann li si napa nanryen pour mwan. I dir mwan koumsa i annan en let pour mwan vin serse. Ler mon al sers sa let, konmkwa dir mete lo la nou redundant. Nou'n vin kot lanplwa, ler nou al kot lanplwa, lanplwa i dir napa okenn let pour nou, okenn redundant ki'n fer. So, de zour apre, en lot mon koleg ankor in vini, vin demann zot ankor kot lanplwa, zot dir napa let nanryen. So, en semenn apre, mwan ek en lot mon koleg ankor, nou'n desann, nou vin demann zot. I dir nou napa okenn let, okenn nanryen ki'n mete pour nou, fodre nou espere. En lot mon koleg i al kot travay menm, i demande, i dir si i annan sa, i dir li koumsa esper lanplwa. En semenn apre, lanplwa i call nou, i ti fer meeting koumsa menm ek nou, i dir nou tou keksoz i oke, espere, pour esper nou larzan, ziska prezan nou pa ankor tann nanryen. E antretan ki zot pe fer? Ler nou ti ale dernyen semenn avan ki nou, non, pa dernyen semenn avan, semenn pase la, i dir nou koumsa let depi le 8 Mars i la. Be selman nou, nou pa konnen, nou vin kot lanplwa, i dir nou napa let, napa let, napa let. Tou dernyerman, mon pa konnen kot in ganny sa let, kot sa let i sorti non. Ki rezon zot in ganny donnen pour ki zot pe ganny fer redundant? Rezon, i pa'n dir nou nanryen, i dir koumsa akoz napa biznes, i bezwen fer nou arete, napa biznes. Propriyeter Chez Plume in konfirmen par telefonn ki i pe fer bann prosedir pour sa sis dimoun aret travay. Lo son kote, responsab Linyon Travayer, Antoine Robinson, i dir ki lafason ki bann anplwayer pe fer travayer aret travay i devret transparan. I pa zis akoz ou anvi fer arete travayer ki ou fer li ou tousel. I bezwen al kot lanplwa, kot nou annan transparan, ki sa bann travayer osi i annan en sans pour ganny konsilte, pour dir zot pwennvi. Akoz apre tou, perdi en travay i pa fasil. I annan en presyon moral, i annan en presyon fanmir, sirtou dan sa letan COVID, kot nou konnen travay i difisil pour al reganny gannyen. Savedir i en mon drwa pour mwan annan lenformasyon ki mon pou fer apre si vreman mon perdi mon travay. E sa prosedir i devret ganny swiv alalet. E mwan mon krwar dan bann ka kot bann anplwayer pa pe swiv sa prosedir, Minister Lanplwa i devret zis cancel sa prosedir. Mon konnen dan lepase zot in deza fer sa, fer zot go back to prosedir, en mannyer ki sa bann dimoun. E en keksoz ki mon pou ensiste, nou pou bezwen vwar sa lalwa pli dan detay, la ki lalwa travay pou al ganny revize, pour fer sir ki okenn redundancy, sa travayer i annan drwa vin ek son reprezantan. Napa sa zafer ozordi pour demen. At least ou bezwen donn li en letan rezonnab kot i kapab vin ek son reprezantan, nou diskite, nou pran en desizyon neseser lo sa redundancy. E pour lenformasyon, sa bann travayer zot ankor still dan lanplwa, akoz napa okenn prosedir ki'n ganny swiv. E Departman Lanplwa lo son kote in dir ki wi, zot in resevwar laplikasyon pour fer sa group dimoun, sa letablisman touristik aret travay. Laplikasyon sorti kot sa biznes Chez Plume, wi, nou'n resevwar. Parey mon'n dir, nou'n swiv prosedir Lalwa Lanplwa. Parey in dir, dan nou 21 zour, nou'n schedule nou konsiltasyon. Travayer in vini, be zis apre konsiltasyon ki travayer in al kot linyon. So, parey mon'n dir, i pa anpes en travayer toultan met en lobzeksyon dan meeting e dir pour dir, mon santi mon anvi rod en linyon, mon santi rod en avoka. Sa nou welcome, kontrer. I drwa sa travayer pour li annan en reprezantasyon. So, parey mon'n reponn, meeting konsiltasyon pour Chez Plume in fer, e se zis apre ki nou tande pour dir, be i annan en linyon, i annan serten lentere dan sa case. E parey mon dir, si sa linyon li prezan, OK, in vini, dir, Msye Monnaie, mon annan de manm, trwa manm, e mon anvi, nou ti kapab fer en schedule en second meeting. E sa osi napa problenm. En second meeting kapab ganny schedule, me selman i bezwen, zot bann pwen ki zot vin avek dan sa meeting i bezwen kler. Zot bann lobzeksyon i bezwen kler. Parey mon'n dir, i annan kat sirkonstans anba Lalwa kot en anplwayer i kapab fer redundancy. So, Chez Plume, li pour li, i pe ferm son loperasyon partman, pa antye. So, byensir, partman ler i pe fer son restriktirasyon, i bezwen gete lekel ki kapab absorbe, lekel ki kapab redeploy. E byensir, sa staff i bezwen kapab vin devan ek bann pwen, si li santi, be non, mon pa sipoze ganny afekte par sa terminasyon, akoz kekfwa mwan mon multi-skill. Mon kapab fer en lot keksoz, oubyen en lot plas la, oubyen en etranze laba ki fer menm louvraz parey mwan, mon santi sa etranze ki bezwen ale. So, se bann pwen, bann largiman ki bann anplwayer, bann travayer ansanm ek zot linyon i bezwen met devan. Uganda in demann sipor brans lezislativ Sesel pour nominasyon enn zot manm parlman pour pos vis-prezidan Parlman Afriken. Sa pwen in resorti apre en vizit ki en delegasyon bann manm parlman Ugandais ki isi in fer kot Lasanble Nasyonal ozordi. Swivan zot vizit yer kot Prezidan Wavel Ramkalawan State House, sa delegasyon parlmanter Uganda in ozordi al vizit Lasanble Nasyonal. Zot ti zwenn avek Speaker Lasanble Roger Mancienne kot plizyer size in ganny diskite. Parmi sa delegasyon ti demann Speaker Mancienne led Lasanble pour siport nominasyon Uganda pour enn son manm parlman pour pos vis-prezidan Parlman Afriken. Spesifikman, i pe demann nou sipor pour son kandidatir pour sa pos vis-prezidan pour rezyon Est Afrik. E i premye dimoun ki demann nou nou sipor dan sa sans, e alor nou pe konsider li seryezman. Msye Mancienne i dir ki sa vizit i form par bann korperasyon enternasyonal e ki sa i en kontinyasyon travay ki ti'n deza komanse par Lasanble avan. In annan kontak for dan lepase, me la an se moman avek bann sirkonstans ki'n annan, sa bann kontak in en pe enteronpi. E sa vizit i repran en pti pe travay ki'n ganny fer par Lasanble avan, sirtou an term kontak avek Pan-African Parliament, Parlman Afriken, ki nou'n touzour partisip ladan. So, e la, zot in vin avek en lenvitasyon pour nou zwenn zot dan zot prosen meeting e pour nou partisip dan bann travay komite, dan bann travay plener ki sa lorganizasyon pou annan. Madanm Jacqueline Amongin, ki ansarz sa delegasyon, i dir ki i krwar ki Sesel ek Uganda i kapab kolabore dan plizyer domenn, enkli lanvironnman. Like you can see, Seychelles is all green, and yet in Uganda we have mountains, but they are bare. So I think Seychelles is some very good example for us. But also we have discussed issues on legislation especially, and issues that are of interest to both countries. Prezan dan bann diskisyon ti osi serten bann manm Lasanble Nasyonal ki pou partisip dan diferan komite Parlman Afriken. Lapolis i dir ki zot in fer plis progre dan ka sa video kot en pti fi ek pti garson anba laz ti pe danse dan en fason pa apropriye e endesan. De fi aze 18 an in ganny kestyonnen e zot in pas atraver lezot prosedir lanket an koneksyon avek sa video. Lapolis i dir ki zot pe tret sa lensidan konman en ka partaz oubyen trafik en konteni endesan. Sa ka ti ganny raporte avek lapolis Lendi le 19 Avril e zot ankor pe fer lanket ladan. Lo kote sports, bann staff teknik Federasyon Foutbol in ganny en nouvo lofis pour deservi zot bann fonksyon. Dan kad sa proze FIFA Forward, Federasyon Foutbol Sesel in osi benefisye avek en kantin ek en nouvo sirfas dan zot parking deor zot headquarters. Louvertir sa lofis teknik ti fer dan prezans bann travayer e reprezantan FIFA, e sa bann proze devlopman in kout en pti pe plis ki 200 000 dolar Ameriken. Se yer apremidi, dan en pti seremoni, ki Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ansanm avek reprezantan FIFA, Sef Progranm Gouvernans Finansyer FIFA, Christophe Suppiger, ki ti devwal plak pour louvertir sa nouvo batiman teknik ki baze obor headquarters Federasyon Foutbol, Maison de Foot, Roche Caiman. Sa in ganny finanse par lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal, FIFA, e ti anba proze progranm devlopman FIFA apele Forward. En proze ki ti inisye an 2016 par Prezidan FIFA li menm, Gianni Infantino. I must, of course, in my little remark, also thank FIFA for the funding that it continually provides for the SFF to develop both infrastructure and develop grassroots and youth and women football. And Christophe, today I ask that you convey my sincere appreciation to my good friend, President Gianni Infantino of FIFA, for his continual development, his continual commitment to development of the football world and even to small nations like the Seychelles, and most notably, the visionary aspect of coming up with the Forward program. Lo son kote, Msye Suppiger in dir ki i swete ki sa proze i kapab ed Federasyon Foutbol Sesel ranforsi zot zefor dan devlopman sa spor. It's a great, great pleasure to be here because to see a project that actually we as FIFA have helped to finance for the Seychelles Football Federation and to see a concrete example of a successful implementation of such a project. So we hope that it serves the Football Federation to further develop, to strengthen the efforts they already do in order to make football even more popular and give the opportunity to children and youth to participate this beautiful game. Parmi sa proze Forward, atraver fon ki FIFA in donnen, in osi permet Federasyon Foutbol Sesel met en nouvo sirfas parking devan zot headquarters, enn ki bokou dimoun in kapab obzerve depi de trwa mwan pase, e osi enkli en kantin dan Maison de Foot. Tousala in kout 215 000 dolar Ameriken e in pran 6 mwan pour lakonpannyen konstriksyon Dijan Pty Limited konplet sa bann proze. Konsernan linogirasyon sa batiman teknik, bann lofis i anler e anba federasyon in fer travay renovasyon pour moderniz sa de changing room ki ti deza la, ki bann zwer ti servi ler zot ti vin zwe lo AstroTurf. Staff ki nou ti annan, lakantite staff ti annan ti sifizan pour okip sa bann biro. Me de pli an pli, legzizans demann foutbol e legzizans FIFA, nou annan plis staff, nou bezwen plis staff, nou bezwen plis lespas. E anmenmtan, ler nou koz teknik, nou koz technical center. E pour nou, nou krwar nou ti annan sa changing room, ti annan en lespas anler, i pli apropriye pour sa avek nou AstroTurf, kot nou bann zwer i vin train. I pli apropriye pour zot, kan zot war zot training ground la menm akote. So nou'n fer sa, nou'n maximize, si ou le, nou'n maksimiz lespas ki nou annan lo sa building ki ti egziste, pour nou met biro teknik ki nou krwar i apropriye, ki zis akote laplenn AstroTurf. Bann proze pour devlopman bann lenfrastriktir pa fini la. Federasyon Foutbol Sesel, atraver lasistans ki FIFA i donn zot, zot ankor annan proze pour fer e enn parmi i sanz teren artifisyel akote zot lofis Roche Caiman. E sa reportaz spor ti dernyen nouvel dan sa bilten. Tanto, annou revwar bann gran tit. Nazer Felicity Passon i pour premye fwa pe al naz 15 kilomet an plenn mer ale-retour ant La Digue ek Praslin demen. Lapolis i rekonnet son bann zofisye ki'n fer plizyer lannen de servis, serten ladan plis ki en karantenn lannen. Turkish Airlines in fer son premye vol isi bomaten avek 171 pasaze abor apre en labsans en an. E nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv. Bonswar.